Escape from Tarkov'la beraberiz. Battlestate Games'in 2017'ye damgasını vuran oyunu an itibariyle kapalı beta'da. Kullanıcıya özelleştirme açısından oldukça iyi seçenekler sunan, arcade ile simülasyon dengesini çok iyi kuran Tarkov, kısa sürede türün gerçekçilikten hoşlanan kitlesini kendisine çekti. Türün diğer birçok oyunun aksine şarjördeki mermiyi veya canınızı görebileceğiniz bir ekran yok. Ancak ilgili menülerde bunları görmeniz mümkün oluyor ki bu sırada ateş edemeyecek konumda oluyorsunuz. Ekranın tamamını savaşa ayırdığınızda çevrenizdeki seslere ve hareketlere karşı sürekli tetikte olmanız gerekiyor. Savaşta daha etkili olabilmek için ruble, dolar veya euro üzerinden alım satım yapan çeşitli traderlarla iletişim kuruyorsunuz. Bu traderlarla olan iletişiminiz siz onlardan ne kadar çok eşya alırsanız veya onlara da ne kadar çok görev yaparsanız o kadar iyileşiyor. Onlardan aldığınız eşyalar ile silahınızı özelleştirilebiliyor, kendinize daha iyi ekipman alabiliyorsunuz. Geldik savaş kısmına. Bir silahınızı modifiye etmek için birden fazla seçeneğiniz var. Silahınızın ekranda da gördüğünüz üzere şarjöründen namlusuna, namlusundan tutacağına, arkadaki stok bölümünden üstteki receiver'ına kadar birçok şeyini değiştirebiliyorsunuz. Peki amacımız ne? Oyundaki amacımız belli çıkarma noktalarına ulaşmak ve yolda da mümkünse eğer loot yapmak. Tabi loot yapmak biraz riskli çünkü bu kadar gerçekçi bir oyunda ölmeniz gerçekten 2 veya 3 mermiye bakıyor. Öldüğünüzde peki ne oluyor? Öldüğünüzde şu anki oyun modunda bütün her şeyinizi kaybediyorsunuz. Sadece eğer varsa gamma konteyner gibi veya alfa, beta konteynerlarında sakladığınız şeyler ki bunların boyutu maksimum 3'e 3 yani 9 slot oluyor. Buraya koyduğunuz şeyleri sadece yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Geri kalan her şey kaybediliyor. Kaybettiğiniz şeyleri eğer kimse dışarı çıkaramadıysa yani extract edemediyse insurance dediğimiz işte benim burada insure all diyerek hepsini seçtiğim bütün envanterimi seçtiğim opsiyonla geri almanız mümkün. Tabi bunun size geri gelmesi seçtiğiniz şeye bağlı olarak 12 ile 36 saat arasında değişebiliyor. Oyunda her ne kadar şu anda kapalı beta olmasının da getirdiği optimizasyon sıkıntıları olsa da biz oyunu Monster Huma H4 ve 1.1'de oynadık. Intel i7 7700 HQ işlemcili, Nvidia GTX 1050 Ti grafik işlemcisinden gücünü alan, 8 GB RAM ve 256'lık SSD'ye sahip bu notebook'ta oyun 60 FPS'e rahatlıkla çalıştı. Benim buradaki hatam ise kendimi herhangi bir şekilde iyileştirecek işte ilk yardım kiti, bandaj ve benzer hiçbir şey almamış olmam. Bu sebepten dolayı ayağımdan vurulduğumda topallamaya başladım. Bu da oyunun özelliklerinden bir tanesi. Eğer ayağınızdan vurulduğunuzda kanamaya yol açan bir yara aldıysanız yani mermi orada kalmadıysa delip geçtiyse ve orası kanamaya devam ediyorsa bu şekilde bir bandaj uygulamanız gerekiyor. Benim şans tarafım benim ayağımdan vurulduğumda herhangi bir bandaja ihtiyacım olmamasıydı ama bu sefer de yürümede yavaşlık ve burada daha kolay bir hedef haline gelmeme sebep oldu. Son olarak da kötü hedef alıyorsanız sizi ne monster, ne M4, ne susturucu, ne hiçbir şey kurtaramıyor. Yani oyuna direkt ölüyorsunuz ve nitekim burada da öyle oldu.